Вели переговоры с министром иностранных дел Финляндии. Это уже наша третья встреча в этом году. Мы встречались 9-10 июня в Финляндии и совсем недавно в Нью-Йорке. Me olemme just käyneet neuvottelut Suomen ulkoministerin kanssa, ja se on jo kolmas tapaaminen tänä vuonna. Me olemme äsken tavanneet lyhyesti New Yorkissa, ja muun muassa olemme tavanneet Suomessa, missä mä olen suorittanut vierailun 9-10. kesäkuuta. Мы подтвердили востребованность контактов на высшем и высоком уровне, дали высокую оценку тем переговорам, которые состоялись 15 августа в Сочи, когда с визитом в Российской Федерации находился президент Финляндии. Olemme todenneet, että meidän välisissä suhteissa tarvitaan korkean tason tapaamisia, ja muun muassa me olemme arvostaneet korkealle Suomen tasavallan vierailu Sochissa, joka on suoritettu 15. elokuuta. Финляндия один из наших ведущих экономических партнеров, и хотя в первые 7 месяцев нынешнего года объем взаимной торговли несколько снизился, мы уверены, что это временное явление, и условились продолжить усилия по развитию торгово-экономических связей по линии рабочих органов межправительственной комиссии. Olemme myöskin keskustelleet meidän taloussuhteista, ja vaikka viime 7 kuukaudessa meidän kauppamme volyymi on hieman laskenut, me olemme varmoja, että se on väliaikainen ilmiö, ja olemme sopineet, että jatketaan työtä tällä alalla muun muassa meidän talouskomission työryhmien merkeissä. С нашей стороны мы выразили заинтересованность и в развитии межведомственных контактов, интенсивность которых в последние месяцы несколько снизилась. Omalta puolelta me olemme myöskin ilmaisseet meidän kiinnostusta siitä, että viraston välisiä kontakteja lisätään, ja valitettavasti viime aikana niiden kontaktien intensiivisuus on hieman laskenut. Мы обсудили также наши гуманитарные связи, отношения в сфере культуры, образования, особенно в связи с предстоящим в 2017 году столетием независимости Финляндии. Olemme myöskin keskustelleet meidän suhteista humanitaaristen siteiden alalla, kulttuuri- ja opetusasioista, ja se on minusta erittäin tärkeää, jos myöskin otetaan huomioon, että kohta juhlitaan Suomen itsenäisyyden 100-vuotiasjuhla. Мы обменялись мнениями и по международным вопросам, включая отношения между Россией и Евросоюзом, общую ситуацию в сфере архитектуры безопасности в Евроатлантике, а также наше взаимодействие в различных форматах в арктическом регионе и на севере Европы. Olemme myöskin keskustelleet meidän kansainvälisestä yhteistyöstä erilaisessa formaatissa, myöskin keskustelleet eurooppalaisesta turvallisuuden arkkitehtuurista ja siitä, millä tavalla sitä voidaan luida tulevaisuudessa. Мы также обменялись мнениями о ситуации на Ближнем Востоке и севере Африки, в том числе в контексте ведущейся работы при активном участии представителей Финляндии по созданию условий для созыва конференции о создании зоны, свободной от оружия массового уничтожения на Ближнем Востоке. Muun muassa olemme keskustelleet Lähi-idästä ja Lähi-idän rauhanprosessista, mikä on erittäin tärkeä, ottaen huomioon, että parhaillaan valmistellaan korkeatason konferenssia Lähi-idän ydinaseista vapaasta vyöhykkeestä, ja tätä työtä jatketaan parhaillaan myöskin Suomen aktiivisella osuudella. Обсудили ситуацию в вопросе иранской ядерной программы, в палестино-израильском урегулировании и в том, что касается борьбы с терроризмом в этом регионе. Tärkeitä aiheita keskusteluaitamme on ollut muun muassa Iranin ydinaseohjelmaan, rauhanneuvottelut Palestiinan ja Israelin välillä ja muun muassa terrorismin vastaista toimintaa. Разумеется, мы обменялись мнениями достаточно подробно о ситуации на Украине, и наша общая, наверное, позиция заключается в том, что необходимо всем сторонам выполнять минские договоренности, которые зафиксированы в протоколе от 5 сентября и в меморандуме от 19 сентября.
Ja luonnollisesti eräs tärkeä keskusteluaihe on ollut Ukrainan tilannetta, ja meillä on yhteinen kanta siitä, että kaikki osapuolten on myöskin toteuttava sopimusten kohdat, ja ennen kaikkea tarkoitetaan nämä sopimukset, jotka ovat allekirjoitettu syyskuun 5. päivänä ja syyskuun 19. päivänä. Господин Томио сегодня в Москве проведет еще одно мероприятие. Предстоит презентация его книги в переводе на русский язык «Легкий оттенок розового» о судьбе двух видных финских женщин-политиков первой половины XX века, которые представляли социал-демократическое движение Финляндии, одна из которых приходится бабушкой господину министру. Ja ministeri Tuomiolla tänään on vielä eräs tärkeä tilaisuus, eli hän on kirjoittanut kirja, joka nimi on Häivähdys punaista, ja tämä kirja kertoo tarinaa kahdesta naisesta viime vuosisadan alussa, jotka ovat aika näyttäviä sosiaalidemokraattien liikkeen edustajia, ja toinen niistä naisista on ministerin isoäiti. Я не сомневаюсь, что эта книга станет весьма и весьма важным вкладом в изучение общих страниц истории российско-финляндских отношений. Olen ihan varma, että tämä kirja tulee olemaan myöskin tärkeänä panoksena niille henkilöille, jotka tutkivat meidän maittemme yhteisten historiasivuja. В целом мы весьма удовлетворены итогами переговоров, которые подтвердили общий настрой на конструктивное развитие наших отношений. Olemme muuten tyytyväisiä pidetyihin neuvotteluihin. Nämä neuvottelut ovat vielä kerran vahvistuneet, että molemmat osapuolet pyritään rakentavaan keskusteluun. Спасибо. Kiitoksia. Olen erittäin tyytyväinen siitä, että tämä kirjani julkistaminen tänään Moskovassa antoi myös mahdollisuuden tavata kollegaani Sergei Lavrovia. Спасибо большое, уважаемый господин министр. Я очень рад тому, что сегодняшнее мероприятие, где будет опубликована или презентована моя книга, дала возможность встретиться со своим коллегой, господином Лавровым. Meidän yhteydenpitomme on toki säännöllistä, kuten kahden naapurimaan edustajien yhteydenpidon kuuluukin olla, mutta se on erityisen tärkeää siinä tilanteessa, jossa meillä on ongelmia Euroopan unionin ja Venäjän välisissä suhteissa. Мы, конечно, и так поддерживаем регулярные контакты. Это очень важно между двумя странами-соседями, но это еще более важно в сегодняшней ситуации, когда существуют проблемы в соотношениях между Евросоюзом и Россией. Meillä on näistä ongelmista ja niiden syistä vähän erilaisia käsityksiä, mutta silloin on sitäkin tärkeämpää, että meillä on kuitenkin yhdessä halu katsoa, millä lailla nämä voitaisiin ratkaista ja poistaa päiväjärjestyksestä. Мы немножко по-разному толкуем причины этих проблем, но в такой ситуации еще более важно, чтобы мы встречались и вместе искали пути решения этих проблем, чтобы их не стало. Niinpä meillä nytkään ei ollut mitään erityisiä kahdenvälisiä kysymyksiä keskusteltavana, vaan käytimme tilaisuutta ennen kaikkea käydäksemme tätä kansainvälistä agendaa yhdessä lävitse. И сегодня у нас тоже в нашей повестке, в общем-то, двухсторонние вопросы не стояли, а мы пользовались возможностью, чтобы обсуждать, рассмотреть международные вопросы и проблемы. Varmasti haastavin asia on Ukrainan tilanne, jossa me haluamme tukea sellaista ratkaisua, joka lopettaa konfliktin, kunnioittaa Ukrainan suvereniteettia ja koskemattomuutta ja antaa tuolle maalle yhtenäisesti mahdollisuuden toimia eurooppalaisessa yhteistyössä kaikkien naapureittensa kanssa. И мы поддерживаем такие решения, такие меры, которые способствуют прекращению, ликвидации вот этой системы, которая сейчас присутствует на Украине. Мы поддерживаем суверенитет, неприкосновенность Украины и поддерживаем такие меры, которые помогают Украине решать свои проблемы в сотрудничестве со своими всеми соседями, в сотрудничестве с Европой, с тем, чтобы эта проблема была конструктивно решена. Vakavia haasteita meillä on myös etelässä, ja niitä me käsittelimme nimenomaan tämän ISILin terroristijärjestön haastetta.
Lähi-idän rauhanprosessia, miten siihen uudelleen päästäisiin, ja Iranin ydinkysymyksistä käytäviä neuvotteluja. И проблемы есть и на юге. Мы рассматривали вопросы, которые связаны с ИГИЛом, проблемы, которые связаны с Ближним Востоком, с Ираном, с ядерным вопросом, которые связаны с Ираном. Näissä asioissa näkemyksemme ovat todella lähellä toisiaan. И в этих вопросах наши мнения и подходы очень близки. Ja kun mainittiin 2017 Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhla, olemme myöskin keskustelleet siitä, että se on myös yksi tilaisuus jatkaa jo jonkin aikaa eri tavoin käynnissä ollutta suomalaisten ja venäläisten historioitsijoiden ja yhteisen historian tutkimista ja läpikäynnistä. И поскольку тут был поднят вопрос или момент о том, что в 2017 году Финляндия будет праздновать столетие своей независимости, это еще одна возможность продолжать наше сотрудничество между историками наших стран, продолжать совместные исследования нашей совместной истории. Ja tähän meillä on tilaisuus myös tänään, kun me tuon kirjan julkistamisen jälkeen jatkamme pienimuotoisessa suomalais-venäläisten historioitsijoiden yhteiskeskustelutilaisuudessa. И сегодня у нас тоже будет такая возможность, когда после публикации моей книги у нас состоится небольшой семинар российских и финляндских историков. Kiitoksia, спасибо. Спасибо большое. Дамы и господа, пожалуйста, вопросы. Я начну с финских наших коллег. Телеканал МТV3, пожалуйста. Mirja Sipinen MTV:ltä. Kysymys molemmille ministereille, aluksi ministeri Lavroville. Mitä mieltä olette, voisiko Suomella olla jokin rooli näissä Ukraina-neuvotteluissa, ja mitä mieltä olette Suomen linjasta ylipäätään tämän kriisin aikana? Onko se ollut samanlainen kuin muilla Euroopan unionin mailla? Kiitos. У меня вопрос с обоим министрам. Я, с вашего позволения, прошу господина Лаврова ответить первый. Как вы смотрите на роль Финляндии в переговорном процессе с Украиной? И как вы смотрите на линию Финляндии в этом вопросе? Откровенно говоря, мы смотрим на роль Финляндии так же, как и на роль любой другой страны, будь то член Евросоюза или страна, которая не входит в ЕС. Rehellisesti sanoen me arvioimme Suomen roolia tässä asiassa samalla lailla kuin olisimme arvioineet mikä tahansa maan roolia, riippumatta onko se EU-jäsenmaa tai ei ole. Всем нужно действовать одинаково, не пытаться занимать чью-то сторону и не мешать договоренностям между конфликтующими сторонами, а помогать эти договоренности выполнять. Eli meidän mielestämme kaikkien maiden on toimittava samalla lailla, eli ei saa pitää joku osapuolen puolta ja ei saa haittaa konfliktissa olevien osapuolten rauhan ratkaisun etsimistä. И, наверное, все страны должны трезво оценить свою позицию в украинском вопросе и должны проникнуться пониманием, что абсолютно бесперспективно пытаться обвинять во всем происходящем ополченцев и всячески поддерживать любые действия и любые зигзаги киевских властей. Minusta jokaisen maan on arvioitava oma asennetta tässä asiassa ja ehkä saavuttaa sellaisen johtopäätöksen, että ei ole mitään tulevaisuutta siinä, että aina syytetään vapaaehtoisia ja aina tukitaan mikä tahansa Kievan virallisten viranomaisten linja tässä asiassa, huolimatta siitä, kuinka kompelo se on. Поэтому в качестве ближайшего, срочного, абсолютно приоритетного шага необходимо, чтобы все внешние игроки настаивали на полном, всестороннем, честном выполнении пакета минских договоренностей, Минского протокола от 5 сентября и Минского меморандума от 19 сентября. Mä luulisin, että ainoa vaihtoehto olisi se, että kaikki osapuolet
pyrittäisivät toteuttamaan kaikkien Minskin sopimuskohdat. Tarkoitaan pöytäkirja, joka on allekirjoitettu syyskuun 5. päivänä ja memorandumi, joka on allekirjoitettu syyskuun 19. päivänä. Но и в более системном плане, для того, чтобы обеспечить устойчивое урегулирование кризиса украинской государственности, необходимо добиваться, в том числе, конечно, в первую очередь от киевских властей, выполнения того, о чем договаривались 21 февраля в Киеве, когда было подписано соответствующее соглашение о необходимости национального единства, и того, о чем договаривались в Женеве 17 апреля, когда было заявлено об обязательстве украинских властей немедленно начать общеукраинский, общенациональный, открытый, инклюзивный диалог с участием всех регионов и всех политических сил. Ja jos puhutaan laajempi tästä asiasta ja jos me pyrimme myöskin saadaan aikaan kestävää ratkaisuun Ukrainan ongelmille, niin kaikkien osapuolten on myöskin pyrittävä siihen, että toteutetaan siitä, mitä oli sovittu 2 muissa asiakirjoissa. Tarkoitaan se sopimus, joka oli allekirjoitettu Kiovassa helmikuun 21. päivänä, silloin kun myöskin oli sovittu tämän asian rauhanomaisessa selvittelystä ja myöskin pitäisi antaa tukea sille, mistä on sovittu myöskin Genevassa, eli tarkoitan huhtikuun 17. päivänä allekirjoitettu sopimusta, josta puhutaan laajasta inklusiivista sisäisestä vuoropuhelusta. Очень важно, чтобы во всех этих действиях последовательно проводилась мысль о необходимости национального примирения на Украине. Ja on erittäin tärkeää, että jokaisessa toimissa myöskin johdonmukaisesti pyritään saamaan aikaan Ukrainan sisäinen kansallisten välistä rauhaa. И мы сегодня говорили о том, что для этого необходимо обеспечить беспристрастное, справедливое расследование всех преступлений, которые имели место за последние месяцы. Ja olemme muun muassa tänään puhuneet siitä, että sitä varten tarvitaan puoletonta ja asiallista tutkimusta kaikille niille rikoksille, joka on tapahtunut viime kuukausina siellä. Это и касается и дела снайперов на Майдане в феврале этого года, и трагедий в Одессе, Мариуполе, и того, что произошло с малазийским Боингом, и вот самых последних сообщений об обнаружении массовых захоронений на юго-востоке Украины. Eli se koskee ihan kaikkia tapauksia. Tarkoitaan tämä kuuluisa tarkka ampuja juttu Maidanissa, rikokset Odessassa, Mariupolissa, myöskin Malasian suihkukoneen putoamista ja muun muassa se, joka on äsken myöskin selvitetty nyt tämä joukkohauta Donetskissa. И исходя из того, что практически никакого прогресса в расследовании всех этих инцидентов не наблюдается, наверное, пришла пора для того, чтобы международные организации, такие как ОБСЕ, Совет Европы, Организация Объединенных Наций, не просто наблюдали за тем, что делают или не делают киевские власти, а взяли на себя ответственность за обеспечение беспристрастного и справедливого расследования. Ja koska kaikissa niissä rikostutkimuksissa ei ole havaittu minkäänlaista edistystä, niin varmasti on koittanut aika sille, että kansainväliset järjestöt, ja tarkoitan sellaiset järjestöt kuin Etyj, Euroopan neuvosto ja YK, ei vaan seurasivat niitä tutkimuksia, mutta myöskin ottaisivat omalle harteille vastuuta niiden tutkimusten tuloksista, niin että ne olisivat tehokasta ja puoletonta. Suomella ei ole mitään erityisasemaa, emmekä me tavoittele mitään erityisasemaa näiden Ukrainan tai EU-Venäjä-suhteiden suhteen. Финляндия не имеет никакой специальной позиции касательно Украины или касательно взаимоотношений между Евросоюзом и Россией. И даже мы не стремимся как-то вот овладеть вот такую позицию. On kuitenkin luonnollista, että me informoimme EU-kollegoitamme niistä keskusteluista, joita meillä Venäjän kanssa eri yhteyksissä on.
Но мы, естественно, информируем своих коллег в Евросоюзе о тех беседах, контактах, которые мы имеем с нашими российскими коллегами по различным направлениям. Kaikkien yhteinen intressi on todellakin saada tämä konflikti ratkaisemaan edellä kerrotuilla periaatteilla. Потому что решение этого конфликта, безусловно, является в интересах всех сторон с учетом вот этот раньше упомянутых принципов. Suomi on luonnollisesti aina käytettävissä antamaan pieniä voimavarojaan käyttöön silloin, jos niistä on apua minkä tahansa konfliktin ratkaisemiseksi. Финляндия, естественно, будет всегда готова прийти на помощь, предоставлять свои, правда, не очень большие ресурсы, если они могут служить в пользу с тем, чтобы решать конфликты. Sitten olemme esimerkiksi Etyjin puitteissa se maa, joka on luovuttanut 3. eniten tarkkailijoita Ukrainassa toimiviin missioihin. Например, мы в рамках ОБСЕ занимаем 3 место среди тех стран, которые направляли своих наблюдателей в различные миссии. Ja tällä tavoin olemme tietysti jatkossakin valmiita olemaan mukana silloin, kun tarvitaan ratkaisuja. И в дальнейшем мы тоже будем готовы участвовать в случае, если наше участие требуется для решения вопросов, проблем. Спасибо. Агентство ТАСС, пожалуйста. Нет, не все. У меня вопрос министру Финляндии. Скажите, вот премьер-министр Финляндии Александр Стуб в своем недавнем интервью газете «Монт» сделал достаточно жесткие заявления относительно нашей страны. В частности, он, по сути, поддержал линию США и ЕС на продолжение санкционного давления в отношении России и в вопросах мирного урегулирования на Украине. Скажите, как, по вашему мнению, такие заявления вписываются в контекст активно ведущегося политического диалога между Россией и Финляндией? Спасибо. Minulla on kysymys Suomen ulkoministerille. Äsken me olemme lukeneet Le Monde-lehdessä pääministeri Alexander Stubbin haastattelu, jossa hän on antanut muutama aika kova lausetta koskien muun muassa Venäjää ja EUn toimia Venäjän suhteen. Itse asiassa hän on tukenut USA:n suhtautumista Venäjän suhteen. Ja mitä mieltä olette, että millä lailla kaksi nämä asiaa on sopusoinnissa? Toisaalta hyvä naapuruuden hengessä käyttävä vuoropuhelu Venäjän kanssa ja toisaalta sellaista kovaa kriitikkiä Venäjän suhteen. En ole havainnut, että kukaan pääministeri tai kukaan muukaan suomalainen olisi ottanut Yhdysvaltojen kantoja, mutta sen sijaan olemme kyllä hyvin selkeästi niiden kannanottojen takana, joita olemme itse olleet tekemässä Euroopan unionissa. Я не обнаружил такого, чтобы наш премьер-министр официально взял позицию США. Зато мы, Финляндия, поддерживаем те решения, которые мы вместе с другими странами-членами Евросоюза принимаем. Kuten edelläkin totesin, emme ole tekemässä tästä mitään kahdenvälistä ongelmaa, koska kahdenvälisiä ongelmia meillä ei ole, mutta meidän täytyy keskustella kaikista asioista hyvin selkeästi omat lähtökohtamme todeten, mutta yhteisiin kestäviin ratkaisuihin pyrkien. И я еще повторяю, что мы здесь не будем из этого дела, из этого вопроса делать двухсторонней проблемы или двухстороннего конфликта, потому что нет никакого двухстороннего конфликта. Но мы, естественно, вот здесь, будучи страной-членом Евросоюза, будем поступать по тем правилам или по тем решениям, которые принимает Евросоюз. Tämä on se peruslinja, jonka mukaisesti Suomen tasavallan presidentti ja hallituksen jäsenet ovat kaikissa yhteyksissä esiintyneet. И это вот тот основной ведущий принцип, в соответствии с которым выступают президент Финляндии и все члены правительства Финляндии. Спасибо. Niin, Marja Manninen Yleisradion uutisista. Olisin tehnyt
ulkoministeri Lavroville kysymyksen liittyen Itä-Ukrainaan. Itä-Ukrainassa molemmat osapuolet rikkovat tulitaukoa ja tiedän siellä paljon käyneenä, että Donetskin ja Luhanskin kansantasavaloissa on sellaistakin mielialaa, että halutaan taistella loppuun saakka eli saavuttaa itsenäisyys. Tukeeko Venäjä tällaisia pyrkimyksiä? Финское телерадиовещание ЮЛЕ. У меня вопрос министру Лаврову касательно Восточной Украины. Я не раз находилась в Восточной Украине, в Донецке, в Луганске, и там вот пришла к выводу на основе своих визитов, там, что там местные, они, во-первых, что там нарушают перемирие обе стороны, и во-вторых, что там местные представители Восточной Украины говорят, что они готовы продолжать свою борьбу за независимость до самого конца, до победного конца. Вот скажите, пожалуйста, вот как Россия относится к этому? Россия поддерживает вот такую позицию? Россия свою позицию уже высказала и подтверждала ее неоднократно. Когда в мае этого года прошли соответствующие референдумы в Луганской и Донецкой народных республиках, по их итогам Россия заявила устами своего президента, что мы будем уважать выбор проголосовавших граждан и выступаем за то, чтобы результаты референдумов в практическом плане воплощались в жизнь через диалог с властями Украины в Киеве. Этот диалог сейчас начат, он идет в Минске, и мы его активно поддерживаем. Более того, он в значительной степени стал возможным благодаря очередной инициативе президента Путина. Meidän kantamme tästä asiasta on selkeä, olemme sen jo ilmaisseet ja tulemme ilmaisemaan ja se vastaisuudessa. Silloin kun toukokuussa järjestettiin kansanäänestykset siellä Luganskin ja Donetskin alueella, me olemme lausuneet, että me olemme valmiita kunnioitamaan niiden ihmisten, jotka ovat äänestäneet niissä kansanäänestyksissä, mutta olemme siitä mieltä, että niiden äänestysten tulossa on käyttävä vuoropuhelu Ukrainan viranomaisten kanssa. Ja tätä vuoropuhelua on jo aloitettu, se on aloitettu Minskissä. Itse asiassa se on aloitettu muun muassa Venäjän presidentti Vladimir Putin aloitesta. Спасибо большое. Наср Хасан, телеканал Russia Today. Сергей Викторович, прокомментируйте, пожалуйста, недавнее выступление вице-президента США Джо Байден, в котором он непосредственно обвинил некоторых странах Ближнего Востока в поддержке и финансировании экстремистских организаций, в том числе ИГИЛ, исходя из того, что, как называемые исламские государства, с такой скоростью не могла наращивать свою военную помощь, мощь без поддержки извне. Не считаете ли вы высказывание Байдена небезосновательно? Спасибо большое. Ja Russia Today kysymys kuuluu Venäjän ulkoministerille, millä tavalla hän voisi kommentoida äskettäisiä varapresidentti Bidenin lausuntoja, missä hän on itse asiassa syytänyt muutama Lähi-idän valtioita IGILin tai ISILin tukemista, koska onko tässä kritiikissä mitään perustaa, koska muuten tämä järjestö tuskin olisi voinut niin helposti nostaa oma teknisen valmiuden tilaa. Во-первых, конечно же, ни ИГИЛ, ни Аль-Каида, ни так называемый Исламский фронт, ни Джабхат ан-Нусра не смогли бы творить то, что они творят, без внешней поддержки. Это всем очевидно. Haluaisin sanoa, että ei tietenkään IGIL eikä islamin rintama eikä mitään muu järjestö olisi voinut niin helposti toimia ilman ulkopuolista apua. Se on ihan selvä. И мы вместе с нашими партнерами, в том числе в Совете Безопасности ООН, добиваемся того, чтобы пресечь каналы и финансовой, и материальной подпитки этих террористических организаций. Ja yhdessä meidän kumppaneiden kanssa, muun muassa turvallisuusneuvostossa, me olemme tekemässä aika päättävää työtä niin, että katkaistaan nämä terroristijärjestön tukikanavia. Принята соответствующая резолюция Совета Безопасности ООН о
недопустимости трафика боевиков, оружия через границы в этом регионе. Совсем недавно по нашей инициативе была принята резолюция, которая запрещает получать доходы от торговли нефтью, добываемой на территориях Ирака и Сирии, в частности, которые контролируются террористами. Turvallisuusneuvostossa on hyväksytty vastaava päätöslauselma, joka muun muassa kieltää taistelijoiden ja aseiden trafikia sillä alueella. Ja ihan äsken Venäjän aloitteesta on myöskin hyväksytty uusi päätöslauselma, joka kieltää voiton saantia öljyn kaupasta niillä alueilla, jotka ovat terroristin hallussa. Tarkoitaan Syyriä ja Irakin alueita. Что касается конкретных высказываний вице-президента США Джо Байдена в адрес конкретных стран региона, то, насколько я знаю, он перед этими странами уже лично извинился. Mitä koskee varapresidentti Joe Bidenin lausuntoja ja syyteitä ihan muutamien tämän alueen konkreettisiin maihin suhteen, niin mikäli minä tiedän oikein, hän on jo pyytänyt anteeksi niiltä mailta. Ну вот за что он не извинился, так это за свои другие высказывания, которые прозвучали в его выступлении в Гарвардском университете о том, что Соединенные Штаты заставили Евросоюз против его воли и в ущерб его экономическим интересам взять на себя основной удар антироссийских санкций. Mutta eräästä asiasta Joe Biden ei ole vielä pyytänyt anteeksi, että muun muassa siellä omassa puheessa Harvardin yliopistossa hän on sanonut, että USA on pakottanut Euroopan unionin tahtoa ja intressiä vastaan ottamaan päävastuu Venäjän vastaisista pakotteista. Ну и тем самым Джо Байден практически подтвердил позицию, которая была изложена в телефонном разговоре Виктории Нуланд в январе этого года с послом США в Киеве господином Паетом, когда они обсуждали роль Евросоюза в усилиях по продвижению интересов Запада на Украине. Eli itse asiassa omassa puheessa varapresidentti on vahvistanut niitä näkemyksiä, jotka on ollut jo esitetty puhelinkeskustelulla tämän vuoden tammikuussa Victoria Nulandin välillä ja USA-Ukrainan suurlähettilään Paetin välillä. Мы считаем все эти случаи прискорбными, потому что как борьба с терроризмом, так и задачи урегулирования на Украине требуют взаимоуважительного диалога на основе баланса интересов всех тех, кто так или иначе вовлечен в эти процессы. Ja meidän mielestä kaikki nämä jutut ovat hyvin valitettavia, koska sekä terrorismivastaista toiminta että myöskin Ukrainan tilanteen selvittely vaati järkevää suhtautumista, kunnioitamista niiden osapuolten etujen suhteen, jotka ovat mukana niissä asioissa. Россия всегда открыта в любом международном вопросе, в любом конфликтном сценарии для сотрудничества с нашими зарубежными партнерами на основе баланса интересов. Venäjä on aina avoin jokaisessa asiassa ja jokaisessa konfliktiasemassa vuoropuhelulle kaikille kumppanuille, ottaen huomioon, että aina pyritään säilyttämään etujen tasapainoa. Спасибо. Kiitos. By the way, Victoria,